arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa inyo ka boss. Welcome sa yung programa Ramon Yato niyang pong aldaw na inining Martes, mga tugang. Martes na. kabayan. Kaya dumaan po sa mga kababayan niya to, sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Halipot lang pong iriba ng tangon yan, ta Martes. Pag Martes, kasabay ta po ang chikahan sa kalusugan, mamayang alas 11. Atin po yan kan Department of Health every Tuesday para po sa mga gabay niya to sa kalusugan. Siyempre sa giraray, ako po sa nung lingkod, Mardela daing iba, salit sana. Pero tiyan, iriba na po kita, taod-taod lang, hanggang alas 11, no? And siyempre, technical side, kasabay niya to, June Napoles, from Poland. Happy Fiesta sa Pulangi. St. Peter's and Paul, happy Fiesta sa Sorsogon. Asin dyan sa mga amigo ta sa Bakakay, sa San Pedro. Kina Chiose at saka Piaselli, pero naman kay Ate Nitz, good morning sa Indo and happy fiesta. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga kababayan niya tong nasa banig ng karamdaman, nasa harong, nasa COVID facility, o nasa mga ospital, sana po marahay na kita, tangani makabelta na sa satuya po na oral daw na pagbuhay-buhay. Duman sa mga daining COVID, dahil naapiktaran, magpasiguro pag italikay-likay kita. Ha? Ilikay-likay, tangani pong dahil maulak kita na sindi makaulakit. Taday takaram ang kalaban, dahil ta po na sasabutan kung sisyan mga carrier, kaya pasiguro kita pirme. Sabi nga ni kan mga amigo ta kayo, asikaso baso. Diba? Production assistant Santa, yan po dyan si Angel Mustasa. Bantang yaon man sa social media department. Sa tuyang katuwang dyan para mahiling kami, mahiling kamo. Sa Facebook, sa YouTube, asin madangog sa DCGB Live app, sina Alvin at saka si Richard. Duman po sa luwas, ang Mega Post Patrol sa Padagos po nila pangalat ng mga istorya tanganing may balangibog sa manuaan asin mapukawan ang mga turog sa pansitan. Si Jimmy Nasalita sa 3rd, Jomar Bien sa 1st, Renz Luna sa Daraga, Alar Mario sa Albay District asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Legazpi Port District, ang babaeng walang pahinga, mga tugang kasabay yan si Ans Galero together with our mata ng bayan, si Henry Boy Mata ang piloto kang mobile. Yan po sa Legazpi Port District. Duman sa Regional Center Site, asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, nakabantay po dyan nakantabay The Flash, Luwins, Bursi, Barsena. Kompleto tropas. Mga tugang good morning po sa Indo ka boss. Sa mga paraoma dyan po sa 3rd Distrito, good morning po sa Indo and siyempre kay Congressman Didi Cabredo. Magayon na bareta po ito na si Iripta mga tugang kasuod ma
na sabi nga ni mga tugang sa kaluyan na paghalat mamumundagan manggiraray, ha? Mahaman manggiraray mga tugang so rubber dam, ha? Nanaraot kan mga nakilis na bagyo. So rapid tube kasod mga tugang nakamount na duman sa busak sa uwas. Tinisting ng pabutogon kundi may dit pang diferensya, pero ayos mo niya na aldaw. Pero bago po yan, kuwanta ko na mga reportale dyan sa luwas, nakantabay na po ang mga pag-iribata. Kuwanta tulos tangani pong day mabahaw. Hans Galero na sa linya. Hans, please come in, Hans. Morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, dahil paninformal at sinopisyal na kasimbaga na ipinagpapaluwas mo niyan ang Bicol and the Agency Task Force on COVID-19 sa pamayon ni Regional Director kan DLG at ni Anthony Noida. May kinaraman sa kasuratan na ipinagpaabot ni Gobernador Joseph Buboy Cua kan probinsya ng Catanduanes sa rekomendasyon kan Catanduanes Medical Society na ilang ka o langkawaan na quarantine classification sa indang isla probinsya pasiring iyan sa enhanced community quarantine sa laog nin duwa sagkod 4 na semana. Susog sa naresibing kasulatan kan DILG Bicol asin kan Bicol IATF, sinabi ni Gobernador Cua na nanunotaran daw kan mga medical professionals sa indang islang probinsya ang napadagos na paglangkaw man kan kaso ng COVID-19 sa indang lugar kung kaya pinagre-rekomendar pati na kan mga provincial health officers sa sinibapaan na pag-implementar kay ning ECQ tanganin na malikaya na ang padagos na pag-alintutuman kan kaso ng COVID-19 sa indang lugar. Sa ngunyan, sinabi ni Cua na pigahagad nin dangunyan ang rekomendasyon o kaya ang kasimbagan kan Bicol ATF sa rekomendasyon na ini tanganin na maaraman kung ano talaga ang dapat nagibuhon man sa gobyerno provincial kan Catanduanes alagad in kaso man daw na masunod o kaya malawos maaprobaran kan Bicol ATF ang kahagadan na ini kan CMS o kaya kan Catanduanes Medical Society hagadan mo niyan kan gobyerno provincial Minda na tabang man kan Department of Social Welfare and Development tanganin na matawan man nin ayuda ang mga maapektaran na residentes kan sa indang lugar in kaso na maipautob ini. Sa ngunyan, pinagahalata pa ang kasimbagan ni Atty. Noida may kinaraman sa bagay nini tanganin na maaraman taman giraray kung ano naan na mangyayari dyan sa probinsya kan Catanduanes in kaso na maipautob ang kahagadan kang CMS. Ipinaabot kan na gobyerno provincial kan Catanduanes na samlitan ng kasulatan kay Atty. Noida ngunyan na alda o kay kan ngunyan na semana sa alagad posibleng pag-urulayan pa ini kan mga miyembros kan Bicol IATF sa mga maabot man na aldaw. Ngayon, Ano yan? Mga informasyon pa sa Bicol IATF, DILG Bicol, Hans Galero, DCGP. Sige. Bago kang daganda mga istorya, alin po dyan sa luwas. Partner Al Armayo, nasa linya man. Partner Al, please come in. Yes, maray na auto na tabi, partner, na na sana. Ang mga saradit na negosyante, lalo ang mga inom-inuman sa barangay Puro. Na matapos na lamang ining COVID para makabawi-bawi naman sinda sa indang negosyo. Yan ang nagrangay kan mga saradit na negosyante na haros pirang bulan ang nagbiterios dahil kan COVID. Asin dakulman ang talagang nasasakitan na sa pagigpit kan mga autoridad. Ngunyan, sagod sa aga, Hunyo 30, pigalat na kan publiko ang magiging desisyon kan IATF kung ano na naman na Q ang magiging status sa Webes, Hulyo 1. May mga pabor na dapat masigpitan kan IATF dahil panagos ang pagdakol kan mga biktima ng COVID, lalo digdi sa Legazpi City. Sa ibong nalado, dakol man ana uyam kan presenteng sitwasyon, lalo ang mga negosyante, mga trabador, napektado ng maray kan sa indang hanap buhay sigon sa inda. Kulang man ang ayuda hali sa gobyerno, kaya dahil man maagwanta sa oral daw na pangaipo kung maigpit na naman ang gobyerno sa mga masod na aldaw. Kaya ngunyan, sisabayan na sa nanin pangadji kaniba na sana
kalma na ini tangani na makabawi-bawi naman kan sa indang negosyo asin perwisyo kan buhay kan mga tao lalo digdi sa syudad nin Legazpi. Pero ako sa iling ko, dahil naman yan madagdag pa ning maigpit na protocol, kung dahil magparadugang ang kaso. Correct. Dapat sikapon kan lambang saro na dahil na magparadugang, makatabang na magbaba lugod. Iyo man iyan. Yan ang pinakamadaling pagbalik sa dati. Pangapodan baga kan mga otoridad, paulit-ulit, kasi kita digi sa radyo, paulit-ulit na mag-iringat, pero ay, iba mangyayari kay mga pasaway, kaya yan, dahil tapan ako kuhaan patama-tama ko yan. Imbis bumaba, nagparada ako lugod. Dahil tanag ko Yan na patama-tama. ang problema, no? Okay, sige. Anyway, tabi partner, yan ang mga update tigli sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Sal. Mga dugang-dugang po niya itong mga istorya. Nali po dyan sa luwas, mga sentimiento. Kan mga kababayan niya ito na talagang mapagalman talaga. Wala man po ning pinaligtas ini. Mayaman o pobre, puro napapagal na. Mga pribado o empleyado kang gobyerno napapagal na. No, rin nangyayari matapos lamang. Kumbaga, bako normal ang hiro-hiro sa palibot. Pirmi kang garo pagsisigmit. Di ba? Magbakal ka sa mga groceries, pirmi mong gusto mo, dyan dali-dali. Di ba? Tabo mong sa kulob na lugar. Di ba? Dalian sa nampay. Kaya nga ni, so iba, kami, kung may pagkakataon man sa nang bumakal sa online na lang. At least, walang contact. Di ba? Pero pasiguro, pag-abot kang item, i-disinfect mo itong aning day ka masiguro mo na areglado yan. Yung basic lang talaga dapat na niya. No? Everybody, mga tugang, I think ang gobyerno, abo naman na, maski sinagobyerno, abo naman na higpitan pa. Pero sa announcement kaswapon, kasubanggi, ni Presidente, yung Naga City nga ni John, binaba. From MCQ, MGCQ na lang. Di ba? Kaya, kay Puan lang, mag-cooperar po ang gabos na tuwang-tuwangan tayo na matapos tulos because di man ini kaya kang gobyerno kung sinda sa nasulo. Parte kita ka ini kan problema, parte man kita kan solusyon. Iyo. So, dapat na tawan taning panahon yan. Okay? So, sa mga kababayan nato sa 3rd District, Uwas, Libon, Pulangi, yung nasiserbihan kaini po na Dakulao na Salog, mga tugang dyan sa Barangay Busak. Nailing ko sa pagkalatag dyan kang pinabutog na, kasubanggi, kasuhapon, so tubo, so water, so rubber tube. Maganda yung pala pag-iling mo na rin. Kundi, ang sabi, medyo may diit pang problema. At kang pinabutog, mga tugang, medyo may problema pang diit. Duman po sa mag-ibong nagilid. May istorya kayan si Kapitan Raul Sirio, Kambusak. Siya yung acting president kan South Kinali Irrigation System. Manang ko duman sa detalye kan rubber tube. Installation. Daw kung, ilingon ta daw kung malinig ini ha. Tingnan natin kung malinis ito para mas marinig natin ha. Andali lang. Parang hindi yata tumunog eh. Andali ha. Parang yung Ayan. tube, may tulong porsyon na naglilik ang tubig. May naglilik. Kaya sabi kan installer, si Liedo, sa aga, babalikan ninda, pagkarayon, tanganing mahali na, saka ipupuli, inflated na. Huli, papabutog na ang nasabing rubber tube. Ayan, ayan po tabi, ang update kay Kapitan Raul Sirio, kasuhapon ini. So ngunyan, pigirahi ito. Aram mo ta naman dyan kung areglado na, dapat butog itong maray. Kaya yan, pag makusugon ang bulos, kan tubig dyan, minalupos ito. Tangani na bumilo sa nasudalagang kan tubig. In times na walang yung pangtipon sa ng tubig para sa kabasan. Ayan, dakulang bagay po yan at tinutukan po talaga ni Congressman Didi. Maringani, taday na deskwidong tabata kang nakaagi baga, kang sumabagyo, tinangkas,
kanisulit na naluho. Di ba? O, at least kung yan, huwag mo kita kanahiling ta magandang pagkakalapat, sa kadakulaan kan salog, talagang point to point, na nagbutog na, kundi may leak pa databi sa tubig, kaya aayuson girarayngon yan. Okay? So, sa madaling sabi, maabot po ang mga panahon, mga aldaw, magagamit na po ininmarhay kan mga parao mata, di makakabwelta na po kita mga tugang sa pagtatanom ninda na naapektara na mga tugang so season day na nasunod. Yo. O paano, mga kapatid, as much as you would like to stay for long, mga tugang, but then may mga titipunon pa si June na ano yan, mga dapat niyang tipunon mo dyan. Maparam na muna po kita sa programa. Okay? Tendo ka, boss. Thank you very much. Sabakan na po ang masunod. Alas 11 after the news break. Ang Chikahan sa Kalusugan with DOH Regional Office number 5. Thank you and God bless. Bye-bye. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes!